We're going to read one verse from the Bible, Isaiah chapter 53 and 5. Ifetu tipitiriza kuwerengatu vesi limodzi kuchokera m'Bible mawu a Mulungu, Yesaya chapter 53 ndime yake 5. It says, "But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed." Ndipo vesi limeneli likunena kuti iye analasidwa chifukwa cha zolakwa zathu, natunduzidwa chifukwa cha mphulupulu zathu. Chilango chotitengera ife mtendere chinamugwera iye, ndipo ndi mikwingwirima yace ife tachiritsidwa. For some that maybe have never read the Bible before, this verse may seem strange on the surface. Kwa ena amene mwina simunawerenge kapena sitinawerenge Bible, vesi limeneli likhoza kumveka la chilendo kwambiri. Because it's a verse that speaks of individuals, but there's no names. Chifukwa limeneli ndi vesi limene likulankhulatu za anthu, koma anthu akewo sana atchule mayina. It's a verse in the Bible that tells us of someone that has died and others that were died for. Ndi vesi limene likutifotokozeratu za munthu amene anafa, komanso anthu ena amene munthu anafayo anawafera. And if we didn't have the rest of the Bible, it would be hard to understand who this was speaking of. Ngati ifetu tikanakhala kuti tilibe Bible lodzaza, kukanakhala kovuta kwambiri kuti tikathe kulimvetsetsa vesi limeneli kuti likulankhula chani. But we learn that this verse is speaking of the Son of God, the Lord Jesus, who came down from heaven into the world. Komatu taphunzira kuna kuti vesi limeneli likulankhulatu za mwana wa Mulungu, Ambuye Yesu Khristu, amene anatsika kuchokera kumwamba kubwera pa dziko lapansi. It speaks of the one who is sinless and holy and perfect, who died for your sin and for mine. Zikulankhulatu za munthu amene ndi wopanda uchimo, komanso wopanda cholakwa china chilichonse, komanso wangwiro, amene anabwera kuchokera kumwamba kubwera pa dziko lapansi kudzafa pa mtanda chifukwa cha inu. It tells us of the Son of God, Jesus Christ, and what he suffered on the cross for you and me. Zikutuzatu za mwana wa Mulungu Yesu Khristu amene anazunzika pa mtanda chifukwa cha inuyo komanso chifukwa cha ine. Now maybe you ask yourself, why is it that he died for me? Mwinatu inu mukudzifunsafunso kuti chifukwa chani ameneyo anafa chifukwa cha ine. Because the Bible teaches us, and we know by our own experience, that we are sinners. Chifukwa Bible limatiphunzitsa ife, komanso timadziwa ifeyo pa zimene timachita kuti ndife anthu ochimwa. My life and your life proves that we have sinned against God. Moyo wanga komanso moyo wanu umaonetsera kuna kuti ifetu tachimwa kunchimwira Mulungu. And if we are ever going to be freed or forgiven from our sin, ndiye ngati ife tingamasulidwe kapena kukhululukidwa ku uchimo, then that sin has to be dealt with. ndiye kuti uchimo umenewotu uyenera kuthana nawo ndithu. This verse tells us how God chose to deal with your sin and mine. Vesi litu likutionetsatu mmene Mulungutu anathanirana nawo uchimo wanu komanso uchimo wanga. This verse tells us that in the love of God, he punished his son for you and for me. Vesi mene likutuza kuti muchikondi cha Mulungu iye analolera kumulanga mwana wake chifukwa cha inuyo komanso chifukwa cha ine. It tells us that Jesus Christ, the Son of God, he was wounded, he was bruised, he was pierced for your sin and for mine. Zikutuza ifetu kuti Yesu Khristu mwana wa Mulungutu anapatsidwa mabala komanso anabayidwa, ndipo tu anatunduzidwa chifukwa cha machimo anu komanso chifukwa cha machimo anga. And that on the cross, God put the weight of your sin and mine upon his son. Ndikuti tu pantanda Mulungutu anayikatu kulemera konse komanso mkwiyo wonse wa uchimo wanu komanso wa machimo anga pa iyeyo, pa mwana wakeyo. And being crushed down beneath that weight, God judged his son for you and for me. Komanso tu iye tu pakulemedwa komanso pakuthyoka ndi uchimo, kuchuluka kwa uchimo umenewu, chilango cha uchimo umenewu, iye anachita zimenezo pantanda. You see, sin brings rebellion against God.
inu mukudziwatu uchimotu umabweretsatu kugalukira pakati pamaso pa Mulungu. And the one who never rebelled paid the penalty for it. Komatu mmodzi yekha amenetu sanagalukirepo kapena kumukwitsa Mulungu, iyetu analipira mtengo wake wa uchimo umenewo. The one that carried the weight of my sin and your sin had no sin of his own. Iyetu amenetu ananyamula kulemera kapena kuti mtengo wake wa uchimo, iyetu uchimo wanu komanso uchimo wanga, iyeyo sana analibe uchimo. And the one who was punished for your sin and for mine didn't deserve it. Komanso iye amene analangidwa chifukwa cha machimo anu komanso chifukwa cha machimo anga, iye samayenera kuti alangidwe. But in his love for you, he became a substitute. He died in your place and in mine. Koma muchikondi chimene anali nacho pa inuyo, analoleratu kukhala mlowa malo, kupita kukafatu mmalo mmene mayenera inuyo kukafamo. This verse teaches us that you and I can have peace with God. Ndi vesi limeneli likutiphunzitsa inuyo komanso kundiphunzitsa ineyo kuti tikhoza kukhala pa mtendere ndi Mulungu kapena pa ubale wabwino ndi Mulungu. Because God's discipline fell on the Lord Jesus, he made peace for us. Chifukwatu mkwiyo wa Mulungu kapena chilango cha Mulungu chinagwatu pa Yesu Kristu, ndipo iye anapanga mtendere kutipangira ifeyo. And it says, and with his stripes we are healed. Ndetu ndipo vesi limene likunena kuti chifukwa cha mikwingwirima yake ifeyo tachiritsidwa. That tells you and that tells me that as the result of God's divine judgment being poured out on the Lord Jesus, izi ndezi kukuwuzani inu komanso zikutiwuza ine kuti pazotsatira za chilango chimene Mulungu anali nacho chimene anachitsanulira pa Yesu Kristu ndi mkwiyo wonse. It means that we can be healed from our sin. Ndetu zikufuna kutanthauza kuti ife tikhoza kukhala otetezedwatu kuzotsatira za uchimo wathu. That our sin can be forgiven. Kuti machimo athu akhoza kukhululukidwa. That we can have peace with God. Ndipo ife tikhozatu kukhala pa mtendere weniweni ndi Mulungu. The weight and the burden of sin can be lifted off. Ndiyetu kulemera konse komanso katundu yense olemera okhudzana ndi uchimo mumtima mwanu akhoza kuchotsedwa nthawi yomweyo. Because Jesus Christ suffered the judgment of God for your sin and mine. Chifukwa Yesu Kristu anazunzikatu chifukwa cha ulango chilango cha uchimo, koma chifukwa cha uchimo wanu komanso uchimo wanga. He went to the cross for you and for me. Anapitatu pa mtanda chifukwa cha inuyo komanso chifukwa cha ineyo. So now what do I do with it? Ndiye tsopano zimene ine ndina kuchita ndi zinthu zimenezi ndi chiyani? How do I know the reality of my sin being forgiven? Ine ndingazindikire bwanji kwenikweni popanda kukayika kuti machimo anga akhululukidwa? How can I know that my sin has been taken away forever? Ndingazindikire bwanji kapena ndingatsimikizike bwanji mtima kuti machimo anga achotsedwa ndipo achotsedwa kwa muyaya sindidzalipiranso mtengo wake? The Bible tells us that when we put our trust, our faith in Jesus Christ, Baibulo tulimatiuza ife momveka bwino kuti pamene ife tayika chikhulupiriro chathu kapena kudalira pa ntchito imene Yesu Kristu anayigwira pa mtanda, when we take him as our personal savior, ife tikamtenga iyetu kukhala ngati mpulumutsi wathu, when we accept that what was done on the cross was done for me, tikavomereza kuchokera pasi pa mtima kuti zimene zimachitika pa mtanda zija zimachitika kundichitikira ineyo. The Bible says in Acts chapter 16 and 31, Bible limanena atu machitidwe chapter 16 ndi vesi 31, that if we believe on the Lord Jesus Christ, we'll be kuti saved. ife ngati tikhulupirira Ambuye Yesu Kristu tidzapulumutsidwa. So will you put your trust in Jesus Christ? Kodi inu muyika chikhulupiriro chanu pa Yesu Kristu, the one who took the weight and the punishment and the penalty of your sin on himself and died in your place?
iye amene anatenga kulemera konse kwa uchimo komanso chilango chonse cha uchimo pa mtanda paja kulandira chilango chimene chifukwa cha inu. He's died securing your forgiveness and risen again to secure your everlasting life. Iyetu anafatu chifukwa cha uchimo wanu komanso anadzukatu ndipo anakukupatsani inu moyo wosatha. And the forgiveness of sin that comes through him can be yours if you only put your trust in him. Ndiye chikhululukirotu cha uchimo chimene chimabweratu kudzera pa kukhulupirira iye chikhonzanso kukhala kwa inu ngati mu tsiku la lero muyika chikhulupiriro chanu pa iye kukhala mpulumutsi wanu. Take him as your savior today. Mu tsiku la lero tu musachedwe, mtengeni iye kukhala mpulumutsi wanu. Thank you for listening. Zikomo kwambiri chifukwa cha kumvetsera kwanu.